Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa aqwal asbabil jalibati al-muhassalati lirizqi wa aqwal asbabi bermula sepaling kuat sebab al-jalibati yang menarik al-muhassilati yang menghasilkan lirizqi bagi rizki iqamatus salati yaitu mendirikan sembahyang bita'zimi dengan mengagungkan Tuhan wal khusyu'i dan khusyuk dalam melaksanakan sembahyang itu. Nah, jadi itu nang paling kuat sebab sehingga rezeki itu nyaman datang lawan kita. Pahamannya napa? Mafhum mukhalafahnya bila sembahyang kita kada biris, rezeki kita ngalih juga gitu. Itu mafhum mukhalafah ngarannya itu. Jadi bila selama ini rezeki pina ngalih, coba bang pariksa sembahyang kita kayak apa. Itu kalau kita disayangi Tuhan. Amun kita kada disayangi Tuhan, bisa dilanjur Tuhan. Jangankan sembahyang yang kada beres, kita maksiat tetap Tuhan maluasakan rezeki. Nah itu ngarannya lanjuran ngarannya. Tapi bila orang tuh disayangi Tuhan, ketika inya maksiat, nya merasa rezekiku nah berkurang. Sekiranya cepat sadar kembali ke jalan yang benar. Ketika sembahyangnya kada biris, nah nya merasa rezekinya dikurangi Tuhan. Itu. Wa ta'dilul jadi iqamatus shalah bitta'zimi wal khusyu'i wa ta'dilil arkan, atapnya kepada bitta'zim wa ta'dilil arkani dan menenangkan anggota-anggota. Ta'dil itu taskin, menenangkan. Arkan itu al-jawarih, anggota. Tenang itu kayak apa? Dengan tumak ninah. Kada sembahyang nang kaya ayam mematuk makanan tuh nah. Cepat sembahyang. Jangan nang kaya itu sembahyang. Kayak orang nang hendak bercapat-capat tuh napa kayak ada namanya nyasah nih tuh. Santai aja kita sembahyang tuh. Kita nikmati sembahyang tuh. Jangan hendak belaju-laju. Wasairi wajibatiha dan dengan menenangkan seluruh kewajiban-kewajiban sembahyang. Artinya wasairi wajibatiha dan dengan apa? Menegakkanlah atap kepada iqamatu sairi wajibatiha tadi. Dengan apa? Bita'zim wal khusyu' wasairi wajibatiha, dengan melaksanakan seluruh kewajiban-kewajiban sembahyang. Saya kira sembahyangnya itu diterima, saya kira sembahyang itu sah. Jangan asal sembahyang itu, jangan asal nang wajib-wajibnya tuh ya rukun-rukunnya digawi. Wasunaniha, sunat-sunat sembahyang. Sunat sembahyang tuh ada sunat ab'ad,
ada sunat hayat. Sunat ab'ad tuh kayak tasyahud awal, kayak kunut. Nah itu ab'ad itu bila ketinggalan sujud sahwi. Itu. Bila imam, contoh ini masalah misalnya ada terjadi. Ini kan tasyahud awal tuh sunat ab'ad. Bila ketinggalan itu sunat sujud sahwi. Amun sunat hayat itu nang kaya doa iftitah, nang kaya zikir subhanallahil azim, nang kaya artinya bacaan rabbighfirli itu sunat hayat kada apa-apa. Tapi kalau sunat ab'ad bila ketinggalan kita disunnahkan sujud sahwi. Misalnya imam kada ingat tasyahud awal. Lalu imam berdiri. Kita makmum napa wajib berdiri juga. Jangan ditagur-tagur imam. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Babulik si imam tuh duduk, batal sembahyang imam tuh. Kenapa batalnya? Karena imam ini sudah berdiri, sudah masuk ke rukun. Bila babulik kata tasyahud awal itu hukumnya sunat, meninggalkan nang wajib karena manggawi nang sunat hukumnya haram dalam sembahyang. Maka batal sembahyangnya. Jadi bila imam itu sudah berdiri, jangan ditagur-tagur. Umpati ya imam itu. Nah, jangan. Subhanallah, subhanallah. Sebalik aja. Oh imam, tertinggal mam. Tertinggal sujud, tertinggal makin nyai kacau sembahyang. Kalau imam merasa inya nang ini hanyar rakaat pertama, lalu inya berdiri. Pada rakaat kedua sudah, tapi inya merasanya hanya serakaat karena mahayabang pikiran. Lalu inya iringi. Kita sebagai makmum jangan tasyahud sekali lagi. Bila imam berdiri kita kada boleh tinggal untuk tasyahud awal. Kita umpati imam kita. Nah, lalu rakaat ketiga si imam ini karena inya merasa hanyar dua rakaat, kita ini sebagai makmum ngaran kita ingat ini sudah 3 rakaat nih. Imam ini yang merasa hanyar 2 rakaat, lalu imam inya batasyahud awal. Kayak apa kita sebagai makmum? Nah, kayak apa kita sebagai makmum? Maka ini rakaat ketiga sebenarnya, cuma karena perasaan imam ini rakaat kedua, ini tasyahud awalnya. Kita menagur dulu, subhanallah di kita. Subhanallah. Imam ini nangaran, aku jadi imam, yakin rakaat keduanya. Ya ada imam yang keras kaidonya keyakinannya, memang kada boleh bang kita karena orang keyakinan kita aja, keyakinan kita ya imam aku hanya rakaat kedua. Kita sebagai makmum umpati aja, ada batal. Walaupun itu di rakaat ketiga sudah. Tapi karena keyakinan imam rakaat kedua, kita masih mau umpati imam, umpati. Berarti ada sahut. Tahiyatul juga. Cuma masalahnya kayak ini. Ini kan kisahnya anggap sembahyang zuhur 4 rakaat. Ya kalah. Nah.
Nah, ini sembahyang zuhur misalnya atau sembahyang asar. Karena imam ini merasa hanya 2 rakaat, lalunya naik, Allahu Akbar, parasaannya ini nang rakaat ketiga. Adik kita nih rakaat keempat sudah. Kita yakin. Nah, kita yakin rakaat keempat sudah nang ini. Nah, lalu begitu kita umpati terus nih. Nah, ini ngarang hukum Islam nih kan aturannya nih umpati terus saja. Nah, begitu bangkit dari sujud si imam nang ini nih yakin inya naik ke rakaat keempat, sementara kita si makmum bila kita mau umpati imam berarti kita 5 rakaat sembahyang. Nah, bila kita nih naik, bila kita mau umpati imam berarti kita 5 rakaat. Ada imamnya kada salah, keyakinannya hanya 3. Lalu inya naik ke rakaat keempat. Perasaannya ada kita nih alih hitung juga. Ya Allah. Jadi kita tahu, oh ini hanya sudah rakaat keempat nih. Bila kita bujur yakin ampun kita bahwa ini sudah rakaat keempat, bila aku mau umpati imam untuk naik, maka aku 5 rakaat sembahyang zuhur, 5 rakaat sembahyang asar. Kayak apa nih tak? Nah, pilihan ada 2 bagi kita. Bagi kita nih sebagai makmum, pilihan ada 2. Pertama, kita mufarakah. Mufarakah artinya begitu imam naik ke rakaat ujarnya 4, tapi kita yakin tuh 5 sudah. Kita bangkit dari sujud berniat mufarakah, berpisah daripada imam tadi. Bagi imam gak ada salah, ini yakin hanya 4, kita sudah yakin ini 5 nih nek. Bila kita naik, kita mufarakah, kita tasyahud berdahulu, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu sampai hamidum majid, Allahumma inna apa ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Hanya assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, boleh. Itu pilihan pertama, kita mufarakah. Pilihan kedua, kita bagana di tasyahud akhir itu. Nah, ini pilihan kedua. Jadi kita baca dulu at-tahiyatul, tapi kita bagana, kita kada ada mufarakah. Kita kada ada mufarakah, kita begana aja mahadangi imam, nang berdiri, imam rukuk, imam sujud. Begana kita mahadangi sampai imam tasyahud akhir, maka kita salam beimbai lawan imam. Nah, pilihan 2 aja, mufarakah atau duduk bagana di tasyahud akhir mahadangi. Jangan umpat berdiri. Bila umpat berdiri batal sembahyang. Karena kita yakin nih 4 sudah nih 3 kali 5 rakaat. Dan itu pernah terjadi, kulihat di sini. Ini kebetulan menyampaikan nih, ngetakan kalau terjadi kasus seperti itu pulang. Nah lucu tuh, makmum ini banyak nang setia lawan imam. Imam sudah rakaat kelima, umpat dia berdiri kelima aja. Maasai kada. Bahasaan sembahyang mereka mangsuah nang umpat tu bahasa sebenarnya. Harus dipadahin tak, mengada bahasa ikan batal semua ikan. Sudah yakin pada 4, kenapa menuruti setia benar kah? Imam kada salah, ini yakin hanya 3. Hukum Islam tuh lengkap, macam-macam kejadian tuh ada aturannya ada, dan kada kacau. Coba kita begana aja, begana duduk aja. Ada nang ragu-ragu, duduk, asa beguado.
Nyaman aja bedahan itu tuh masalahnya. Asal berilmu. Nah, jadi dengan ilmu hidup jadi mudah. Dengan ilmu hidup jadi terarah. Dengan ilmu hidup jadi indah. Jadi dengan ilmu hidup jadi mudah. Dengan ilmu hidup jadi terarah. Dengan ilmu hidup jadi indah. Apalagi kan? Di dunia ini hendak nyaman hidup beilmu atau beharta, beilmu atau berduit. Nah nyaman tuh kedua-duanya. Alim, sugih, wah nyaman namanya tadi kan. Jadi amalan sugih ada, kan sudah ini amalan segera dapat ilmu, ya di sini. Amalan sekira sugih ada juga di sini nah. Apalagi kan? Bila kada tamat kada parah ya bang. Wa salatud duha dan sembahyang duha. Fi dzalika pada itu napa ai fi jalbil ghina pada menarik kesugihan. Wa salatud duha bermula sembahyang duha fi dzalik pada yang demikian itu menarik kesugihan. Ma'rufatun dikenal, masyhuratun masyhur. Nah, jadi kamu jangan kada sembahyang duha barang 2 rakaat. Barang 2 rakaat. Di dalam ruwiya diriwayatkan an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu annallaha taala yaqulu bahwa Allah berfirman ya bena Adam hai anak Adam ikfini cukupi oleh kamu akan aku awalan nahar awal siang biarba'in dengan 4 rakaat. Akfika aku cukupi akan engkau bihinna dengan 4 itu amra yaumik perkara seharian engkau. Ya sembahyang duha itu paling sedikit 2, paling banyak 12. Cuma nang munta baik tuh 4 tuh. 4 itu nah. Kalau nang paling kurang 2 tuh orang pangulir benar bang. Tapi daripada parai. Asal cuma ikam bila hendak menarik kesugihan 4 tuh dirutinakan. Gawi 4 rakaat 2. Aku sembahyang sunat duha 2 rakaat. Enak salam sembahyang lagi duha. Ayatnya ini amalan sekira sugih nah ayatnya nang 4 nih nang sekira ikam ayatnya nalah omadehe ini sekira ikam sugih aku nih sekira sugih ikam percaya kada percaya dia kok sara ini lain nang kisah aku beri amalan lawan ikam nang nah sekira anti jerawat, aku hibak lawan jerawat. Lain. Ini aku berikan amalan sugih. Ikam percaya dia kok. Nah. Aku ini dipadahi sugih, dipadahi kada kayak ini nih bang. Cuma yang jelas saminggu ini
seminggu ini 20 juta, 30 juta aku keluar duit. Keluar duit, bukan datang duit, keluar duit. Nah, kayak minggu ini aja 40 jutaan perak. Bayar sini, bayar situ tuan. Keluar duit, lain datang duit. Terus seminggu, kali sebulan, menanak nukar motor, ha? Tuh betuyok motor ya. Mun bini. Artinya nih aku beri amalan ikam, saya kira sugih, sare ikam aja. Sembahyang duha 4 rakaat. Ngatakan ikam amalakan, ikam buktiakan. Kayaknya bila sudah sugih kena atari aku duitnya. Aku sembahyang sunat duha 2 rakaat karena Allah. Itu usolli sunat duha rakaat ini. Aku sembahyang sunat duha 2 rakaat karena Allah. Allahu Akbar. Baca Fatihah rakaat pertama, kemudian wasyamsi wadduhaha, wasyamsi wadduhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal laili idza yaghshaha sampai habis. Kamu harus hafal surah nang itu. Bila hendak sugih harus bingungan tuyul. Kemudian imbas sudah wasyamsi habis, hanyar baca qul ya ayyuhal kafirun. Hanyar Allahu Akbar rukuk. Rukuk. Mbah rukuk, itidal, sujud, mbah sujud, duduk, terus sujud lagi, berdiri. Nah, berdiri itu baca Fatihah pulang rakaat kedua, Fatihah, imbah tuntung Fatihah, wadduha, imbah wadduha, qul huwallahu ahad. Itu rakaat kedua, hanyar ruku, itidal, sujud. Nah, itu salam. Nah, itu rakaat itu 2 rakaat hanyar 2 rakaat. Dan itu rakaat kedua, itu ini kan 4 kita tuh. Dan itu duha 4 rakaat tuh aku menggawin 4 itu. Aku bila mandu itu 4 rakaat tuh. Ada 2 ada. Nah, contong salam, gawi pulang. Usolli sunat duha rakaatain lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat duha 2 rakaat karena Allah. Allahu Akbar. Baca Fatihah, baca qul ya ayyuhal kafirun. Nah, rakaat kedua Fatihah, qul huwallahu ahad. Ya salah. Nah, jadi sujud karena kita niat 4 rakaat aja nggawi duha nih. Nah, sujud terakhir di rakaat nang 4 tuh lah. Sujud terakhir karena kita niat 4 saja mendoa, jadi sujud terakhir tuh baca ya wahab ya wahab ya wahab 14 kali. Ya wahab ya wahab ya wahab ya wahab. Itu amalan guruku tuh. Ya wahab ya wahab ya wahab, wahai Tuhan yang Maha memberi, wahai Tuhan yang Maha memberi. Nah, apakah hendak sugih harta, sugih ilmu, sugih bini. Ya Wahab, wahai Tuhan yang Maha memberi, beri ulun banyak duit, banyak motor, banyak bini. Nah, ikam malakan bila ikam mamalakan, kuitan ikam merasa mencariakan yang duit nih. Ikam ini mendorong, nah akhirnya kuitan ikam merasa mencariakan duit segini ikam nih nyaman.
Dan kuitan nikam nyaman no nikam nih kena bah ulah hendak ini nyaman sih din. Bah ulah hendak ini asal jemput lagi kawin nah. Hanya kalau satu buat lagi kawin. Hari libur hari Jumat bulik ke Buntok betagian kawin. Jangan dulu kaina dulu. Nah itu amalakan nih kam. Apalagi kam ditambah sampai apa doanya itu. Allahumma inna duha duha'uk wal baha'a baha'uk wal jamala jamaluk wal quwwata quwwatuk wal qudrata qudratuk was sultan sultanuk wal azama azamatuk wal isma ismatuk. Allahumma in kana rizqi wa ahbabi fis sama fa'anzilhu ya Allah, jika rezeki ulun di langit turunakan. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu, jika di dalam bumi keluarakan. Wa in kana ba'idan faqarribhu, jika jauh parakakan. Wa in kana qalilan fakathirhu, jika sedikit banyakakan. Mana apalagi wa in kana mu'assaran fayassirhu, jika sulit fayassirhu, mudahkan. Wa in kana haraman fatahhirhu, jika haram suciakan jadi halal. Kayak memaksa panglawan Tuhan. Tapi itu kada, karena itu dua nabi. Nah, nabi nama lajari kada ulahan kita. Amun ulahan kita bah ada baik. Amun ulahan kita, amun nabi itu ada rahasianya antara nabi lawan Tuhan. Dan apa nang keluar dari nabi itu nang paling dicintai Tuhan. Ada aja duanya di buku-buku perukunan tuh ada aja. Tapi seandainya kada ada jua, seandainya kada baca dua tuh penting gawi sembahyang duhanya. Rasakan jadi kam kawarutin istiqamah itu. Tapi biasanya berat bang. Istiqamah sembahyang duha ini berat. Dan itu bukan hanya ikam, aku seorang merasakan berat. Istiqamah rutin nang sekira kada parai selama 40 hari nih. Berat. Nang sekira kada parai 40 hari. Ya pun 2-3 hari menggawiai bah dapat amalan tok. Dapatnya libur, parai sebulanan. Wa qira'atu suratil waqi'ati, membaca surah Waqi'ah khususan terutama bil laili, di malam hari, waqtan naumi, pada waktu hendak guring. Nah ini ujar guru, membaca surah Waqi'ah di malam hari itu tamfil faqra, menolak kepakiran, menjauhkan fakir, menjauhkan kemiskinan dari kehidupan kita. Ada mau miskin kita hidup bila kita mengamalkan Waqi'ah di malam hari. Tapi nah bila ikam mengamalkan, bila ikam hendak menarik kasugihan dengan amalkan surah Waqi'ah, itu diamalkan habis asar. Nah, jadi kalau membaca imba asar Waqi'ah itu tajlibul ghina, menarik kasugihan. Kalau dibaca malam itu tamfil faqra, menolak kepakiran. Pilihan kabuhan nikam aja. Aku asal jangan miskin nah hidup. Nah, aku hendak sugih. Nah, terserah ikam, mana hendak. Wa qira'atu suratil mulki, membaca surah Al-Mulk, wal muzammili, surah Muzammil, wal laili idza yaghsha, membaca surah wal laili idza yaghsha, wa alam nashrah lak, dan surah alam nashrah lak sadrak, itu pun juga penarik kesugihan juga. Membaca surah Al-Mulk saben malam, surah Muzammil, ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila, itu pun
surah nang menarik kasugihan juga bila diamalkan. Wal-laili idza yaghsha, itu pun bila diamalkan melancarkan rezeki juga. Wal-laili idza yaghsha wan-nahari idza tajalla wa alam nashrah laka sadrak, itu pun dibaca baik juga untuk menarik rezeki, untuk melancarkan rezeki. Alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak. Biasanya orang habis sembahyang tangan di dada, Bismillahirrahmanirrahim, sekali hinak Bismillahirrahmanirrahim di dada. Itu alam nashrah itu. Wa hudurul masjidi qabla al-adhani, hadir di masjid sebelum orang bang. Oh, cagaran besugihan manusia tak bila mengamalkan itu. Sebelum bang sudah ada di masjid. Wal mudawamatu 'ala taharati, berkekalan atas bersuci, batal baudo. Itu pun amalan saya kira sugih harta, sugih ilmu. Wa adau sunnatil fajri wal witri fil baiti, wa adau sunnatil fajri, menunaikan sunnah fajar, sunat subuh, wal witri, manunayakan sunat witir, fil baiti, di rumah. Aina ikan bulik ni napas ne. Tapi amun cagaran parai baik di masjid ha. Nah, misalnya bulan puasa kan tarawih, tuntung tarawih, aku di witir di rumah aja, mengamalkan ta'lim muta'allim. Oh, sekali sampai ke rumah parai. Apalagi singgah di warung, bah. Nah, warungnya gadis sebelum menunggu. Nah, bulan puasa banyak lu warung-warung tuh ranjak. Nah, kisah anak bewitir bersungsung-sungsung keluar pada masjid. Orang masih bewitirnya keluar, kisah anak bewitir di rumah, tak tahan di warung dapatnya kiawannya. Oi, jadinya. Wala yatakallama, dan bahwa tidak berpender, kada berpender, bikalamid dunia, dengan pender dunia, ba'dal witri, sesudah witir. Men gede kan berwitir tak malam aja. Barang artinya jangan kada bewitir kita nih. Barang sarakaat bewitir. Imbah ba'diyah isya bewitir sarakaat. Karena bulan puasa dengaran bulan agung jadi 3 rakaat. Nah, di luar pada bulan puasa sarakaat sajanya bewitir. Baik benar nih itu asal istiqamah. Wala yuksiru, dan tidak memperbanyak dia mujalasatan nisa, akan sama majelis dengan cewek-cewek. Jangan, tapi hendak bakawanan bebinian talalu. Illa indal hajati, kecuali ketika hajat, ketika parlo. Kayak misalnya maajar, misalnya disuruh guru ika maajar aja kanu bebinian. Oke. Oh. Amun disuruh sidin, tapi sidin tahu aja di orangnya kada pas lagi disuruh. Nah, bila guru tuh menyuruh mengajar di putri, berarti guru tuh yakin orang ini kada cagaran macam-macam. Wa alla yatakallama, dan bahwa tidak berpandir dia
bikalamin lagwin, dengan kalam yang sia-sia, ghairi mufidin, yang tiada memberi faidah, lidinihi, bagi agamanya, wa dunyahu, dan dunianya. Waqila, dikatakan orang, manishtaghala bima la ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi. Manishtaghala, barang siapa bersibuk, barang siapa bekerja. Oh benar. Ya. Manishtaghala, barang siapa bersibuk, bekerja, bima, dengan sesuatu, la ya'nihi, yang tidak memberi manfaat akan dia. Siapa bekerja dengan sesuatu yang kada memberi manfaat akan dia, yafutuhu ma ya'nihi, keluputan akan itu orang, ma, oleh sesuatu, yaknihi, yang memberi manfaat akan dia. Bila manggawi sesuatu nang kada berfaedah, luput akan dia sesuatu nang berfaedah sagan inya. Itu maksudnya. Bila manggawi sesuatu nang kada bermanfaat, keluputanlah atas dia sesuatu nang bermanfaat bagi dia. Nyatain itu sudah. Ini misalnya ikan bepandiran, gak ada karuan, kada bermanfaat. Memang kada menguya orang, kada memandir orang, tapi pandir nang gak ada karuan. Kisah si Paloi misalnya di kamar, otomatis waktu ikam itu terbuang sia-sia. Caka ikam baca dalail misalnya, bermanfaat berapa istana nang tiga ikam dapat di akhirat. Caka ikam baca kitab, berapa ilmu nang tambahan na ikam dapat. Jelas itu tuh bila manggawi nang kada berfaedah, luputlah dari kita apa nang berfaedah lawan kita. Itu jelas itu. Gisedugen wallahu a'lam. Besokan malam bisa kada tamat sakene. Apalagi mau baca sebaris misalnya. Amun libur juga hari Jumat ini diharap para santri nang ada tugas itu nang hari Ahad itu datang bantu, dan makan dijamin bila datang sini laporan. Misalnya malam ada pada makan dijamin. Nah hari Ahad kita dikiran 2 kali lagi, hari Ahad ini sekali, lawan malam Kamis sekali penutupan majelis zikir. Jadi nang hari Ahad tuh mungkin sudah masuk puasa, jadi dimajukan ke malam Kamis zikir itu. Dijamin. Insyaallah berkah membantu pesantren. Al-Fatihah.